Breaking news ti Pramothani leader Sawi khana rokha candidate chong laimani candidate rolaimani candidate seilaimani je phaganang bono candidate seyui nalaimasiu honoi bubagra khorok saphanono boni muchuktui boni je chongui khorok sano phano candidate rogui malia hani bangoi bubagra belai kene khago dukho nangjakha honoi sawi khana rokha ti Pramothani leader teibo sawi khana rokha bubagra yakawi ni rokno robai sinai honoi sawi tongkha honoi tei ti Pramothani leader boni nije sakbai thangbo sawi khana rokha angbo candidate seilaimani candidate janija musuktui it sawi nalaimani no nugui je phagana borok no candidate namani no nugui istifa rogui ro sinai honoi boni nije sakbai thangbo sawi khana rogui tongkha tei kobang mano borokni bodolo kok banglaimani no tuigeibo bo sawi khana rokha hani bangaino hasteni lukurok wansogui nei leijaknai candidate seilaigui nalaigui sak hawani sak jawani bangui borok busukbo sak tharlaigui nijeni ব্যক্তিগত wasok laigui bubagrani kokno nalai liya khaigui candidate seilaigui je phaganang borokno nalaikha bubagra khoroksano phano borokni musuktui chongui malia rogui malia hani bangui hasteni lukurok ti Pramothani je candidate rokno khoroksano phano vote roya khaigui tonglaiyani nangnai borokno jiti rogui MLA sanangui roho khangkhe borok chini dofa chini jatini borok rokno borok kisaphano naiya khanai kisaphano naikoliya khanai hasteni bubagrani kokno si borok thaisyaphano naiya angkhe public ni kokno borok thaisyaphano naiya khanai hani bangui hasteni lukurok wasok laiyui vote rolayani nanggo tei kok khnangui nyaidi obo ti Pramothani leader toma honoi sawi khana rokha boni khokbai thangno khanawi nei baidi hasteni lukurok Jotor Shankara warriors rokno ojarar rokno kha tahun sasilai kya belai wansugui no mafake grupo tini sing asuk prai edisi sabana hapangni theke asuk porsom khlainai bubagrani imangno success khlainai hani wansugui nei sing sai ningya karinai sing Sara Sotre Assembly Sunguri Samutang Nairo. Oborok no asainai public rok joto bises khaitongo. Sung bubagrano sung bini muktunyo hunani hini asuk kolom tikle samutang tongma jorawo. Ojara bubagra ni kuno duskrui bini mutsung ti bo tiket di Malaysia. Tiket nanya rono mutsung ti she tiket ingsu. Bubagra belai kawana zak tai cinta angjak. Bo tabu sudu resign chimiya bobo jodin ti prasara khaing thanga ke boni jibo yakar risna ba ke sajang khaini bagai sini bubagra bo tabu tiket sanare musung ti ingmani bagai sing belai ke khadu kha bani bagai sing YTA block committee sing resign rani sing busang step na hari tongo sing post ni resign rani mai aba hikena sing makasarka angawan bagi koinai joto youth tonglai rongno no phun by phun kereng lainnya ni bagi belai ke wanama sincha kaisa tiket candidate gusna khain thangtini kun somoyo hor ai manya bubagaran musung ti hingangangke salsabai ni candidate declaring mangkamo o jara tiket nai jara mana musung nai rok ni musung tui ingmani bagai bubagran pressure klainai tini mohai jengjal mohai hor aine ni nangka candidate declare ni belai warama sincha bo jaga thangui sogui kya sini bubagra niji se basa yakarinai bini jaga thaino yakarinai bo onyo kubunni ni pusnanya rono mar kanga ke bo jaga thangtoni kya takuk taibu nor busidi nor wansukdi song ojarawo sini joto youth tonglai rok sing pusno sing resign khairi